Eis-embaixadór Amérika iha Timor-Leste, Grover Joseph Rees, observa dezenvolvimentu nasionál iha Timor-Leste hahú la'o mezmu seidauk másimu. Maibé tuir nia, atu dezenvolvimentu nasaun ida nian la'o ho di'ak, setór privadu nu'udar parseiru governu tenke halo investimentu iha área oioin ne'ebé povu presiza. Grover hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Maiu tinan ne'e. Ladún peritu kona-ba dezenvolvimentu. Ha'u haree, ha'u vizita dala barak, talvez tinan ida, dala ida. Ha'u sempre haree iha kareta barak liu duké antes, iha edifísiu barak liu, boot liu duké antes. Ne'e bele sai di'ak, bele sai di'ak uitoan. Depende kareta, depende edifísiu. Tuir ha'u-nia hanoin, atu dezenvolve tuir maneira di'ak, tenke harii setór privadu mak konsentra atu halo buat mak povu timoroan presiza. Iha rain barak iha mundu rai-klaran, iha setór privadu, maibé setór privadu fa'an sasán ba governu de'it. I ne'e ladún di'ak tanba ladún hanesan setór privadu idropóniku, ladún presiza raízes, presiza grassroots, presiza setór privadu hanesan governu, tenke serve povu. I ha'u iha konfiansa, governu Timor nian, prezidente Timor nian, hakarak katak instituisaun públika hotu-hotu serve povu, maibé susar atu implementa. Signifika mudansa saida? Mudansa. Ha'u hanoin pergunta ne'e besik hanesan pergunta uluk. Ha'u ko'alia Tetun mais ou menos di'ak. Agora ha'u hela kleur ona iha Amérika, la iha, ha'u iha Timor semana ida de'it, ha'u labele haree se dezenvolvimentu hotu-hotu di'ak, tanba ka di'ak uitoan. Ha'u iha dezenvolvimentu oin barak. I ha'u haksolok tanba iha, talvez iha osan barak liu iha Timor agora duké antes, maibé importante harii sistema edukasaun, harii sistema saúde, harii, ho inglés, importante, ha'u hanoin iha inglés talvez bele tradús. Importante governu fó povu buat mak povu bele harii sira-nia moris. Ne'e mak importante. Portantu, Timor-Leste iha osan barak, maibé importante tebes tenke harii sistema di'ak iha área edukasaun no saúde. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.